offrande du soir. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Frères et sœurs, nous voici parvenus à la fin de ce jour avec la grâce et la protection de Dieu. Mettons-nous en sa présence pour lui offrir cette nuit avec ce hymne. En toi, Seigneur, nos vies reposent et prennent force dans la nuit. Tu nous prépares à ton aurore et tu nous gardes dans l'esprit. Déjà levés sur d'autres terres, le jour éveille les cités. Amis des hommes, vois leur peine et donne-leur la joie d'aimer. Vainqueur du mal et des ténèbres, ô Fils de Dieu ressuscité, délivre-nous de l'adversaire et conduis-nous vers ta clarté. Recueillons-nous et faisons la révision du jour. Et maintenant le psaume 41. Seigneur, je tiens à te dire merci. Merci pour ceux qui demeurent fidèles à l'engagement de leur mariage malgré les difficultés. Merci pour la nourriture que tu me fournis à travers ta création. Pour toutes les fois où je n'ai pas été persévérant dans la prière, je te demande pardon. Amen. Entrons dans le cœur de la nuit avec le cantique de Siméon. Maintenant, ô Maître souverain, tu peux laisser ton serviteur s'en aller en paix selon ta parole, car mes yeux ont vu le salut que tu préparais à la face des peuples. Lumière qui se révèle aux nations et donne gloire à ton peuple Israël. Prions. Seigneur, tandis que nous dormirons en paix, fais germer et grandir jusqu'à la moisson la semence du royaume des cieux que nous avons jetée en terre par le travail de cette journée, par Jésus, le Christ, notre Seigneur. Amen. Et maintenant, recevons la bénédiction de la part du Seigneur. Que le Seigneur fasse resplendir sur nous son visage et nous accorde sa grâce. Amen. Achevons notre offrande du soir avec l'antienne mariale. Heureuse es-tu, Vierge Marie, par toi le salut est entré dans le monde. Comblée de gloire, tu te réjouis devant le Seigneur. Tu cries de joie à l'ombre de ses ailes. Sainte Mère de Dieu, prie pour nous, pauvres pécheurs.